Kopili constituency ke parlo Kheroni High School Pathuak Lamlong APHLC asong pen Vote Kerek amai kedeng pedopon Bangsolong ASDC BJP lapen Congress aphan ki kroi araratum mithang song COC APHLC asong long kachingbe dun Kili ga pornang kite bok bomajok rachari asong ki do anatum tame mithang song kachepa hai vek japan Karbing long atogano along tame my meeting pedopon bomlo Lapusona pora hut patumi jangmi poni phai troxiani APHLC asong pen Kopili constituency ke parlo Kheroni High School Pathuak Lamlong Vote Kerek amai pedopon lo Labang solong BJP ASDC Congress asong aphan ki kroyara ratum metha asong along pen COC APHLC asong ki klem kedam ki me theklong pen chingbedum Labang solong kaduk avyasong pangrum pepen bang pharo ki thomra in koirapu abang phu bang thiatum aphan APHLC amai phu jai kathar pen dengpon Don hedi 325 bang don pharoke thomra in koirapo la ake onge BJP sai selu afrange BJP non APHLC chaplang at la pen ASDC pen tado la pen Congress pen tado sala pini nang lipan ronghang rong bong pen nang lipan ke hang putha nang li dam lo madam dem la haya putha nang li ra theng ko election hot kedi amasi lage election pulote ilitum ahok alam penke election ka declare arni penke ilitum kaddo gaveta Chief Election Commission of India arum si ilitum do alang litum alam se arjunangi lama si election yang kan neli ke ini ta candidate party amuni ang neli litum arjunang mucot lo ason kapre ke neli litum non matha un nomination process ka jujelang penap si juji penap baji ke thom si juji baji ke thom gali baji phoma lom an si juji election process nomination ki pia process ta la si neli tum richo ke haya long ke pini dam une der lo neli si thi si toy thondom dam lo elium Vikram Hansia ke hai la pen David Kathara ke hai tum si arideng richo ke haya long thondom lo ni tung choning ri ke chikloi jon homoi nang pitha apor nang pitha angge neli tum dam ji chingki dam ji lage gi pusi matha lo la pen ni tum highway gi pusi matha athema inglong arat la pen Khilonjia Ohomia Adivasi atum anta kireng ji phanke along le kache raye phange ingtung ge di BJP atum Congress tum ke nang tum along le nang rai PG nang tum khei reng nang ji pu ge ning je ke la tum ke claim ke la tum ke la si schedule ta ot high header loke la si eviction ta VGR long beta eviction ta high header loke BJP Congress tum ke nili tum ge eviction ji ke la pen autonomous state ta ni tum ge hang vek ji la pen pelong vek ji ke ni tum bang APHLC ke sartan de non la BJP tum haider lo gole de non ge do nili tum ge haider lo po bang ning je ta tum de lo la tum rempo ke kali jongsi la tum hai pon la so hai no remota election ni ma election se la so la ke chini lor lo ke eviction se la sineli tum mana pe hai populu ke rata tu la pen la dak rong group aban so hawa along ke do kopli ahom stilong ke do akar bi la pen tribal la rat atum kando ka pen ton pharo ke thomra ton phokep sose akar bi la pen tribal atum la APHLC long pini chepa okpon tanglo kibang jiar ni ta la an sose minutum pen puisame APHLC phata pahai dia phana bangke sai bang claim ponpo la pen hai vek nang jipu abang sung timbang kan sinil tom arong kan dam Kheroni pen mohanteron Karbing long lai